Kupal ka ba, Gar? Dos na lang. Kupal ka ba, boss? Tukan tayo pa, oh. Please pick a hero. Suntukan. Countdown Di begins ka to pa a new nga siguro tuloy, comeback. suntukan ka na agad. Tukan na, pagkitira ko to sa puwet mo. Tukan tayo, par. Tagasan ka ba, par? Taga bahay. Puntahan mo. Puntahan mo. Gusto ko may kasundukan, araw-araw, gabi-gabi. Ikan. Punta ka dito sa Tondo, Manila. Gusto ko yung walang Sancho. pahinga. Utang ina, naganabi. Puntahan mo ako dito, par. Punta ka dito, Tondo, Manila. Pundo, Maynila. Pundo ka pala, eh. Pundo ka pala, eh. Punta ka dito. Ah. Punta ka dito, suntukan ka sa Tondo, Manila. Ah, Bisaya, par. Bubuk, grabe. Apakabobo mo? Ha? Tanga ka. Ba't dalawa bo, mga bobo? Thank you sa dito nga nabi na MM pa, tang ina. Anak ng putsa. Galingan mo, Chu. Ito ka na mabakal. Ako lang matigang. Balagbag. IGF lang, GG mo na. IGF lang, GG mo na. Welcome to Mobile Legends. Sorry, par. 3 years na kasi na ano to eh, pare. 3 years na na-account to eh. Kaya papakitaan kita, par. Hanap ka ng huli. Enlightened Higanda. Sabi niya, tuloyin ka daw. Seiyasu. Sabi mo, par, sunduan kami dalawa. Balagbag ka, putsa. Sorry. Seiyasu. Launch attack. Oh, putang ina mo, bobo ka. Ayup ka. Sabi ng nanay mo, pasuli ka muna. Let go. Fighting. Good game. Seiyasu. Natanda ka na dito pagtuli. Seiyasu. Launch attack. Seiyasu. Enemy has been slain. Utang ina, Oh, naglag. bobo, putang ina mo, bobo, reason. Putang ina mo. Chu, tumakbo sa kalaban. Fighting. Reason ka ba? Reason ka tuloy. Reason ka ba, bobo? Ubo, tangina mo. The Naglag shore ako. is never as far away. Naglag, reason ka, bobo ka? Sorry. Reason ka, bobo ka? Kupal ka ba? Kupal ka ba, boss? Yan, bobo ka? Kupal ka ba, boss? Seiyasu. Pagkitaan kita mamaya, wanit. 1-8, anong 1? Bobo ka. Yun lang yun, bobo ka. Ano yun? Ano yun? Surrender. Hindi ko narinig. Seiyasu. Eh, putang ina, kupal. Kita mo yun? May kasama ka dyan. Seiyasu. Putik. Oh, bobo, putang ina mo. Mamatay ka ng hayop ka, bobo ka.
Mag-quit ML ka na, putang ina mo. Quit ko na lang Zero to. 2. Wait ka. Wait ka. Bobo ka talaga, kupal ka. The moon Ah, kupal ka ba, boss? Putang ina, papakitaan kita, par. Ano yon? Papakitaan kita kung paano magbuhat ng mga bobo. Talaga. Buhatin mo nga ako eh. Buhatin nga kita, puta, kahit mabigat put mo, bubuhatin kita. Nakabahatin na natin mamaya. Sige, puta kayo na, pag ako nag-MBB, pupwedin kita araw-araw, gabi-gabi, minuto-minuto. Putang ina, kupal ka. Putik Roger. I'm not Ilang fixated on kasama. winning. Ano? Duo? Not anymore. Sigamba! Eh, Puta talaga. Puta, 0-3. Seiyatsuru! Lentoker. Palang na-build. Putang ina, Team bobo. destroyed a Sigambana knows what I deserve. video assist ka pa lang, guys. Tangina mo. Request backup. We forge ahead together, like two parallel lines. Punta ka naman dito sa Turtle para may ambag ka. Killing spree! Puta. Ako pa talaga. Puta, bobo ka. Mag-push ka muna, pre. Akakage no chikara! Battle sound. Matanda ka na, di ka patuli. Hindi na ano, pare. Di ka Talaga ba, Charmaine? di ka patatawarin na ito, pare. Fear. Seiyatsuru! Taga saan ka ba? Taga-Cavite ako, pare. Punta ka Tondo, Manila. Retreat. Ako papapuntahin mo dyan, pare. Putang ina, kupal ka ba? Kupal ka ba, Bigyan mo boss? ko ka dyan. Tapos tutukan tayo. Punta ka dito nga. Eh, kung pwedeng kaya kita ngayon. Siguro ang pangit mo, no? Ikaw, siguro. Sorry. Lusting for Tingnan mo mukha mo sa salamin. Gusto nga kita mamaya. Putang ina mo ka. Kupal ka. Tingnan natin kung ilan lang highest rank mo. slain. Putang ina mo ka. Your team destroyed I will not succumb to nightmares. Naasar! Unstoppable. Ah. Fighting! We forge ahead together, like two parallel lines. You destroyed a turret. Ano ginagawa mo sa bush? Wag puro kill. Seiyatsuru! Seiyatsuru! Take down the turtle. I always remember my enemies. There's much I've learned from them. Putik. Nakabinjans. O putang ina, bobo, bugo, putang ina, animal ka, putang wala kang silbi, putang Now I One ko four, narinig. putang ina, yun na yun? Hindi ko narinig. Yun na yun, 1-4, putang ina, nagmamayabang kung nakita mo, putang ina. Napaka-bobo mo naman. as far away as it Gago seems. pa rin. Hindi ba nakita mo? Watashi ni kamu Lord! Baliw ka ba, boss? Been slain. Oo. Low life lang alam. Monster kill. Seminar kita, boss, gusto mo? Ah, Putang ina. Seminar kita. Seminar kita, gusto mo, boss? Kung gusto mo lang naman, kung need mo. Koyala. Kung need mo araw-araw dito ka. Sorry. Ayos lang naman sa akin. Seiyatsuru! Putang na kupal ka. Ikaw din. kupal ka ba, boss? Ano yan, inuyos siya? Inuyot siya? Seiyatsuru! Magbago ka na, sabi ng lola mo.
You don't need to reach the pinnacle to bloom. Hanabi. Nadama. Putik! Binungguan, tangin ina. Upat ka, hindi ka pa sa'yo. Pedal blade. Natrust ako lang. Sorry. XP ka lang. XP ka lang malamang, lane ko to, tanga ka, bobo ka. Puntaan naman yung kasama mo. I always remember my enemies. Lane ko to, There's putang much na, I've bobo learned ka. from them. Mag-brawl ka na lang. Launch attack. Brawl ka na lang. Lusting for power makes them weak. Johnson. Putik ako naman nakapuan. Wala kang mapa, bobo ka. Tangin na, nag-clear ako ng minion. Tanga-tanga ka. Nag-clear. Putang ina, reason. Tingnan mo nga yung score mo, pare. Pang-bobo mo naman. 1-6. Nag-is na yung sun. Kalma ya, kalma ya. Gila. Patay mo lang. Just let go. Iga kami mga taas to. Ay, sana all good like na. Anong good life? Putang ina, good life? Bobo. Putang ina, animal ka, good life. Lose some. Like Now, zone, Putang sabi ina, na patagal mo. ka na sa MS, good life. Good life. Anong good life doon, pare? Putang ina, paka-bobo mo. Godlike, hindi good life. Talaga ba? I'm not fixated on winning. Not anymore. Paka-bobo. Ayop. Oh, putang na, papunta na sila sa Lord. Patayin nyo yung putang na mong Laila. Yan. In the name Ay, of tuloy, the sun. patayin si Kuya. Ya, para kanin mo dyan. Patayin mo dyan si Silio na dyan. Yun na yun. Gigambana knows what I deserve. Hindi kong pasugot na yun. Tumbong kita yung kapitan. Ah, Gagor! Six. Nami gagor. Nami daat. Utang. to. We forge ahead together, like two parallel lines. Ayaw magsilabas. Fear. It drops. Takot siguro sa pagmumukha mo. Putang na mukha. Paka-bobo mo kasi. Talaga ba? Tumbong kita mamaya kay kapitan. Punta ka na ng barangay. The moon is my best companion. Ito tulo. Tol, back tol. Hindi ko pala napligiran. Burn and bloom. Putang na si Pailito yan. Ikalot ka. Kaya sama-sama tayo para. O buhatin kita. Sama tayo. Wala ang kalaban dyan. Patay ang bata. Ang ina mo.
Yan pare. Yan ay siya. Ay, bobo. Ito pa din. Yun na yun? Okay na sana kung sila lang sila guys. Yang mo tinala rin ito yan. Next level, bro. Lord Bansan. Nasar ko lang sa tidak mo na yung I will not succumb to nightmares. Our turret has been destroyed. Bila, freestyle. Shut down. Gather up the Lord. Fear. It drowns you in the dark river of your mind. Oh. Ah, 私にカバーを Putek! Alta mo, no? Johnson na, patay na, sila. Team destroyed a turret. Oh, ay. Wayron? Ito siya, na-conceal. yung double na to eh. Sige. Watch out for fighting. Lord. Fighting. I always remember my enemies. There's much I've learned from them. Retreat muna dyan. Been slain. Excellent work. Hmm. Wait. Initiate retreat. I will not Papatayin succumb nyo to na ito. nightmares. Patayin nyo Layla. Yan. Saan? Sige, patayin mo. Dito ang Layla, pare ko eh. The moon is my best companion. Oo. Ikaw dyan ang patay. Hindi ba sila? Wait lang. Lagyo. Attack. Our turret is Go, Anabi. Go. Mga bubok. Go, Anabi. Sige yan. Sige. Patay ka. Back na dyan, puta. Papunta na dyan sila. Sige mo to, Chokes. Wala kasi is Chokes. Patay naman ang kang Bubura dyan hait na nabinaga. sorry. Dazzling but dangerous. Ako magka-contest Ako magka-contest. Ayan. Pwede ka na. retreat muna. Retreat. Andyan na. Pwede si Roger ah. Patay na. Our turret has been destroyed. Dyan na kare. Ay, patay pa ako. Hindi mapindot po. Lag ka na naman.
Layla, puking ina, saan ka pupunta? Bobo. Tower lock, Layla. Ala, puking ina, bobo. Putang ina, kupal. Di, diretso na yun ako. Puking ina, bobo. Tapos na yan eh, puking ina. Dito na kami. Tower lock, putang ina, mga bobo mo. Tower lock. Tower lock.